Hello, hello, i dam kim ciat hia? Topa thupha tawh mate, tuni Nipi ni siangthote ah nute ni a khatvei ung muak kiksak thei i biak Pasian a min thang ta hen. Ina, tuni Topa hoihna bek mah hang ina mate, ei teng hiah biakbuk sungah kimukhawm thei a, nute ni muakkhawm thei, amah min phat thei i hih manin, Halleluiah cina thum vei ong ei ngai ni mate. Khat, nih, thum. Halleluiah, Halleluiah, Halleluiah. Ina, lungdam, na vekpin Topa thupha hong pia kim ciat ta hen. Ina, tuni pen Mother Day ahih mah bang ina, naupang teng tawh i vek a mate, nute i pahtawina, Happy Mother Day cina thum vei ong ei ngai ni mate. Naupangte ready ta hia? Ong ei ngai ni mate, Happy Mother's Day cia thum vei mate. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Lungdam, na vekpi tungah Topan thupha pia kim ciat ta hen. Ina ken kipatna Lai Siangtho khat ong sim ning. Nute ni ahih mah bang ina, nute tawh a kisai mate Lai Siangtho khat ong sim ning. Paunak a lian 23, a neu 25. Na nu le na pa a kipak nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. I simkhiat Lai Siangtho Topan i vekpi tungah thupha ong pia kim ciat ta hen. Ina hih Lai Siangtho sung i sim mah bang ina mate, i vekpi i nu le i pate mate, i kipak theih nading, i gamtat theih nading ina, i nute i lungdamsak theih nading ina, Topan i vekpi tungah a thakin thupha ong pia kim ciat ta hen. Ina, tu ina hun kipatna, hun apna mate ong neisak ding ina, i pawlpi chairman ahi Pa Thang Asam hi ina, worship te zong ong kahto pah leute mate, worship te bang mangngilh, ong mangngilh dektak ing. Thungetna nei ni leh. Vanglian a minthanna ukzawhna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa, nangman ko na it na tate thupha nong pia a, nong cing nong kem a, zan khuamial hunte ah nong cing nong kem bek tham lo, tuni sihna pana na thawhkik ni, Nipi ni zingsang hun hoihte zong cidam takin nong khanlawhsak khit ciangin, tuni in ah Topa aw, leitung mun tuamtuam ah Topa aw, gam khempeuh ah kizang nu hoih nu manpha nong piaknate hangin, nute phawkna le Topa, nute hong pia nangma tawh lungdam ko biakpiakna mi tampi tak, pawlpi tampi tak le Topa aw, mun khempeuh kibawlnate sungah ko zong hih lai-ah Topa, nute makaihna tawh biakpiakna hong lui theisak na hih manin lungdam mahmah ung. Tuni hong pai mi khempeuh Topa in thupha hong piaksak inla, tuni in ah Topa, tuni bek a nute a pahtawi le nute a phawk hi loin, a tawmtungin a nu hoih nong piaknate phawk a, nute manphatnate telin, nu hong piangsak le nu hoih nu manpha hong pia Topa, nangma tawh lungdam hong ko thei semsem ka suah nadingun, tuni biakpiakna sungah Topa, nangma Kha Siangtho in hong ompih ngiat inla, a lamdang takin ah a kihen mite in suahtakna ngahin, singim lunggim mi khempeuhte lungnopna le natna satna a vei noplohna a nei khempeuhte Topa, cidam tangzangsan ah Topa in inn lam nong zot kim ciatsak ding utin, tuni hun khempeuh a lamdang takin Topa nong ompih ngiat in cin, nong piak thuphate ah lungdamna thu ko in, hih thu teng Topa Jesu min suang kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I hunte zong cing mate, phatna biakpiakna sungah pai nuam hih manin i vekpi in dingto in. Mate, tuni Mother's Day a thakin hong muaksak hi, biak Topa Pasian min phat hang mate. I Topa hoih lua hi maw, tua a nungta Pasian khatvei phatkhawm dingin i vekpi in hong zawn nuam ing ei. Leipian ma pekin na om pa, na khempeuh tete na bulpi. Na mun lo na mun om kei, na om lo na mun om kei. Nisim in ka tuah thu khempeuh na thei lo ka la piang om kei. A piangna khempeuh sung pan na vangliatna kei nong musak. Leiphatmi sung panin Topa nong tawntuah hi. Hummite gam sung pan nong honkhia hi. Ka mai-ah suangpi pan ka dawn ding tui nong pia. Ka galte omna mai an nong lui hi. Nungta Pasian. Leipianna bekin a om pa, na khempeuh tete na bulpi. Na mun lo na mun om kei, na om lo na mun om kei. Nisim in ka tuah thu khempeuh na thei lo ka la piang om kei. A piangna khempeuh sung pan na vangliatna kei nong musak. Leiphatmi sung panin Topa nong tawntuah hi. Hummite gam sung pan nong honkhia hi. Ka mai-ah suangpi pan ka dawn ding tui nong pia. Ka galte omna mai an nong lui hi. A nungta Pasian. A nungta Pasian. Site na nawn i mutina phongpa, gupkhiaute na nawn thupia in na hingsak, nang a ding zakai a hun lap lo om kei, a lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Site na nawn i mutina phongpa, gupkhiaute na nawn thupia in na hingsak, nang a ding zakai a hun lap lo om kei, a lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Site na nawn, site na nawn i mutina phongpa, gupkhiaute na nawn thupia in na hingsak, nang a ding zakai a hun lap lo om kei, a lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Site na nawn, site na nawn i mutina phongpa, gupkhiaute na nawn thupia in na hingsak, nang a ding zakai a hun lap lo om kei, a lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Leiphatmi sung panin Topa nong tawntuah hi. Hummite gam sung pan nong honkhia hi. Ka mai-ah suangpi pan ka dawn ding tui nong pia. Ka galte omna mai an nong lui hi. A nungta Pasian. Suaktakna tawh hong lamsak thei Topa min phat khawm hang. Tun a na khempeuh a sem thei Topa. Haksatnate hangin ah thanem i om ciangin ah Topa hong hopihna awte i zak theihna, Topa nasep theihnate lungngai kawm na hi na, sa kawm na Topa tungah lungdam kohnate ngaihsun kawm ni. Haksatnate hangin thanem in ka om ciang, cinang thei loin kunin ka kah laitak, Topa hopihna aw nem in, bangin tua a kim ni aw, hong pai in. Tawldamna tawh pia ning ci. Haksatna khempeuhte thupha hong hisak hi. Haksatna khempeuhte thupha hong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh hong hisak hi. Topa khut in sepna nei lo, a piang thei lo zong om lo, nisim in na min kong pahtawi hi. Topa in sem thei hi, sem thei hi, sepzawh lo nei lo, sihna nasep zo lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Amen. Lungdam lua ing ei Topa. Ka lungkhamnate uh Topa, nuamna le lamna tawh hong laihsak, sihna pan a thokik a nungta Pasian kong neih manin ah Topa lungdam lua ung ei. Tuni-in ah Kha Siangtho nong ompihnate hangin ah nuamsa ung, suakta ung. Kha Siangtho le vanglian Topa nong ompihnate hangin ah nuamsa in ka suaktat manin ah Topa nangma tungah vangliatna le minthanna khempeuh nangma tungah kong pia uh hi. Topa tuni phatna le biakpiakna kong luinate nangman a siangtho le a namtui in sansak ngiat ta in. A siangtho nong kalsuanpihnate hang nangma tungah lungdam ko kawm le ka neih lai hun teng khempeuh zong nangma kutkuak muanhuai sungah ap in, hih thute kong nget ciangin ah sihna pan a thokik Nazareth Jesu Khrist khat bek min suan ah thu kong ngen kong ki-ap uh hi, Topa kong biak ka Pasian. Amen. Nuam ei mate, lungdam mahmah ei, worship team te le musician te mate, amau zong Sani ni sim mate, nasep man khin ciang zong ong pai om ina, nasep off day la lianga zong ina la sina ong pai ngei ngei na thupi thei mahmah na Topa in a zah tampi thupha ong piaksak semsem ta hen. Ina tun i hunte a bana pai ni la, i hunte a bana a pai mah mate. Kei zong a siama, chairman a sem hi lo thumangna tawh ong ding hi na, ka khialhna, ka pau khialhnate om le zong ong maisak un cina, ong gen nuam ing. Ina, tuna i hunte a bana pai ni la, thuzaksakna mate pawlpi department tuamtuam pan maw, thuzaksaknate pai ni la, tua khit ciang meisetna siapa ong neihsak ding ina, tua khit ciang Sunday school all class mate KG class te zong, tuate zong hun a pia hi suak ni tua teng. Nungkal ina Lai Siangtho sim ding khat ong Paikhiatna lian nihna ding mah thumna na ci kha ngem koi tua khat. In Titus 2 tunga thumna ding pen kikala nute ni ina ong na khat ai ciam mate tua zong kikhial suk kha hin cin in. Tun Titus a lian thumna ding hi maw i sim ding. Ina pawlpi thungetna dia hi le Pa Sian Khan Suante hi dinga, home cell pen Sia Paute kiang hi ding hi ci, tua teng hi ci. A masa pen ina, ya, maikal khangno hun gelna kiseh teng gen masa pak ning maw. Maikal khangno hun ah chairman sepsak ding pen Lia Kop Nu hi ina, Lai Siangtho lot nga ong simsak ding pen Tang Thangpi, Tang Paupi, Tang Mumung le Tang Cin hi ina, duet ong saksak ding pen Lia Angela Huai le Lia Ciang Sen hi maw. Ina, tuni kikhop man khit ciang maw, i ZBCA khangno khawmpi a pai ding teng hehpihna tawh na ciah nai kei un la, inn pua maw kimuhkhopna themcik nei nuam pak i hih man ina tua zong ong remind kik hi ning maw, lungdam. Lungdam hang e, tuni Topa thupha, nute Pasian hong piakna, lungdam ko biakpiakna lui thei man nakpi tak lungdam hang e. Nute hong ding photphot dih vo leh. Nu a cisa teng khempeuh. Khatvei. Ding phot dih vo nu khempeuh. Hong ding un la. A ding lote na ci ding, bang ci ding hiam cih leh. Hi nai lo, hi nai lo. Ka cih ding pen ken hong gen in no ut bangbang ci thei lo ding e. Thupha ngah nu ci ngiat ding. Okay? Bang ci leh, Tuni-a i nute pen mi mawngmawng hi lo. Nu zong tampi a kinei hi lo. Nu khat bek mah a kinei ciangin thupha ngah nu ci-a, a tu teng in ah en ding in ah, papite zong en veve ding maw. En ding in ah, amau lam ngat a, thupha ngah nu, thupha ngah nu, thupha ngah nu ci-in ah thum vei ci ding hi hang e. Ok, naupangte a lam nga un la hi ah, en phei voi lam ah. Ok, thupha ngah nu ci ding maw. Mangpau a gen nuamte in ah blessed mom. Ok. Mami maw, mami. Ok. Ok, ready ta hia? Ok, khat, nih, thum. Thupha ngah nu, thupha ngah nu, thupha ngah nu. Ok. Lungdam hang e leh. Tua leh nute na tusuk un la. Tu-in ah nu dingte na ding leuleu vo leh. Nu dingte zong. Nu dingte ci ciangin ah nungak teng khempeuh, numei khempeuh ding to vo leh. Hihte zong amah ni khat ni ciangin nu ding hi mawk hi ven. Mawk uh teh. Numei teng ding, numei teng ding, dim dim. Kopi. Come on, come on, come on. Sian hoihte, lawmta Nancy tawh, no tegel zong ding. Huah. Na gei huah, na gei huah, din ding a kilawm teng na dingsak. Nu dingte hi mawk ven. Hihte zong maw. Pasalte bel na ding lo maw. No, pasal khawng na ding leh piahtana om ngel dia ciang maw. En, hihte zong mai-ah future nu ding hi mawk a ciang maw. En, Topa in ah thupha hong piaksak ding a. Ni khat ni ciang a, thupha ngah nu dingte ci ngiat ding hi hang e maw. Thupha ngah nu dingte. Ok, thum vei ci ding, khat, nih, thum. Thupha ngah nu dingte. Thupha ngah nu dingte. Thupha ngah nu dingte. Khut bengna pia ni leh, lungdam e leh, na tu ziahziah vo leh. Tuni pen nute Pasian in ah hong pia, nu dingte zong Topa'n hong pia lai. In, pawlkhat kei bang ka nu bang om nawn lo ahih manin ah Facebook ah suang in, vantung ah om khin ta. In, tua nu a ding khempeuhte zong i nu a nei ciat mah hi in ah, tua i nu i pahtawina hi tuni pen. Tua zong i phawksak hang e maw. Zite pahtawi ni hi lo maw. Sia Pau Lian in tuni a hong suahsak ciang a, hi sa peuhmah kei ve, pawlkhatte in ah nu ni ci-in ah, pasalte in ah a zite uh pak khawng pia in ah, tua pen bel Valentine Day ah a biak ding bek hi in ah, nute ni ah biak ding hi lai zang lo hi cih zong. Tua pen a thuman a gen hi hang e maw. Nute ni ci pen i nu neih pen en pahtawi ding. Tua tungtawn in ah Pasian phat ding hi hang e cih pen pulak nuam hang e. Tuni hong kikhawm nute zong, nu dingte zongin, nute a it khempeuh Topa'n ah thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. In, tuni ei kiangah kikhawm, khatveina hong kikhawm khat om in ah, hong ding dia lawm. Amah pen Chicago pan a hong pai hi in maw. In, Pasian in thupha hong piak leh hih takah a teng suaksuak ding cih khat. In, dena ka kiho leh gen in maw. In, pawlpi mite in thungetna hat uh leh lawmpa hong kip ding a, na hat kei uh leh ve hong lengkek ding hi, suak ding hi. In, tangval lai hi maw. Ya, Kimpu tawh kithuah in ah, khen ah om ci-in ah. In, lungdam mahmah hang e lawm Thang, Min Thang maw. Bang a leh na minpi zong dena hong gen mah ven. Khai Hau Thang, ka lawmpa min tawh ciamteh ka hih ciang a, ka lawmpa tawh ka sap loh sawt vei ta hih ciang a, a mang dekdek hi in ah. Khai Hau Thang maw, lawm Thang, lungdam e, tuni nong kikhop, Topa'n ah thupha hong piaksak hen la. Mailam ah hih tak pen nang a ding a PR ding mun hi maw lawm. Permanent resident hih tangah om suaksuak thei ding, Topa'n ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. A dang e leh kikhawm thak om hia? A kikhawm thak lian bel om lo maw? Tua teng kimeisatna leh tuni biakpiakna tawh thupulakna pawlkhat a nei hi hang e. Tuate khat gen bang nop ci-in ah dena hong kigen nai lo. Sungah khawmpi a pai ding peuhmah la sin hi hang e maw? In, Nipi ni, Nipi khuavak ni, nitak nai 7 le lang 5 in ah kipan ding, ko inn pan, nunga dong ni nih ni a kipan in, kipan ta hi, sin kipan ta hi ci gen nuam hang e maw. Tua manin ah khawmpi a sim ding peuhmah pai ding, a sim lo dingte dong pai ding, la na ngah uh leh val lo. A hun ciang na pai nop uh leh ngah kei lo ciang buaihuai zaw hi ciang a maw. En tua ciang ah la sin ngiat ding, khuai a sin ngiat ding hi hang cih zong kipulak phapha hang e. En siate in a thei lo om leh hong dong kik le ciang maw. En theih lo ding bel kuamah om lo dingin a lamen hang in ah. En tua ciangin ah, Maikal pen kei sang ka pai kik ding hun hong tung ahih manin ah, in pawlpi vai khempeuh, sianu le upate in ah, a vai khempeuh ah tavuan hong la ding hi ci zong, tuni in ah hih lai panin ah a kitheihsak hi hang e. In tua ciangin ah kei a ding zong thungetna nong phawk ding uh, hong pulak nuam ing e. In maikal, ni nga ni kim pawl, pai dingin ah sawm ing in ah, in cidam le ni nga ni nitang maw, Sani ni ni sun maw thei lo maw, a lem dandan. Tua hun ah inn hong tung kik dingin ah, tua gel phot hang in ah, tua thungetna hong phawk un ci. In tua teng, pulak theih ding in cin, tuni hong kikhawm khempeuh Topa'n thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai le Sunday School te, Pasian min phatna, nute pahtawina tungtawn in ah Pasian min phatna nei dingin ah, khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Lungdam mahmah hang hi mite, a hilh siasia mahte ahi zongin ah naupangte, na vekpi siam mahmah, hoih thei mahmah uh te, i biak Pasian in thupha hong pia semsem ta hen. Ina tu ina, teti khan nuam i om dia, teti khan nuam nute tungah lungdam kohna ahi zongin ah teti pang nuam om leh, teti pang na hun, a teti pang nuam leh hong pai leute maw. Om lo hi ni hang mate, nute, i vekpi tungah, nute tungah i lungdam ngeingai mate, i kam tawh i pulak loh hang, bangci dinga, bang i sepkhiatna tawh zong mate a kilak om, pawlkhatte in kam tawh, kam khum, kam tawh a gen lo tektek a zong sepkhiatna tawh a lak zong om ina mate, tua dan hi na, bangci ding ka, nute a it thei, nute thupha a pia, nute a lungdamsak thei i hih semsem nading Topa Pasian in thupha hong pia semsem ta hen. Ina tu ina nute piangkhiatna thu hong gensak ding ina, nupi secretary hi Nu Lian Sam hi ni. Tua khit ciang ina group song hong neihsak ding ina, Pa Lia Liante unau a sam hi ni. Tu ina nute piangkhiatna thu hong gen ding, nupi chairman a sam hi ni. Dam kim tek hia guai. Happy Mother's Day ci ni maw, i vekpi tungah. Ina tuni ina kum sim, kum sim ah, kum khat ah khat vei ta mate, leitung bup ina ni thupi mahmah a ciapteh nute ni ci ina, nute it nai zong, phawk nai zong, ngaih nai zong pahtawina thupi taka, leitung bup i hong ciapteh khat leh US kumpite mahmah zong thupi sa a ciapteh khat ni khat mate, tunin eiten zong hih munah cidam taka zang kik thei hun manpha hong pia, hun hoih hun kilawm hong ngahsak i biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. A masa ina hih nute i hong piankhiatna hong genkhiasak dinga mate, hun hoih hong pia i biak Pasian leh pawlpi mi makaite tungah zong maw lungdam hong ko nuam ing. Kei sang a gensiam zaw zong om ding hi napi ina, hong kiseh tak ciang a mate, thumanna tawh, thumanna pen a thupi penpen khat ahih man mate, thumanna tawh kei zong ina hong sang hing cih pen gen nuam masa ing maw, theih tantan leh tawmcik khat kum sim kum sim a kigen den ahih manin zong mate, i tel mahmah khin in ahih hang ina a thu tawmcik khat mate, gen nuam ing. Ina hih ka genkhiat ma ina a masa ina nute ni kum sim kum sim a kibawl sungah i dawn dan kibang lo mate, pawlkhatte pen nu tawh omkhawm ina lungdam mahmah mate, pawlkhatte pen nu tawh omkhawm nawn lo ina, lungzawtna leh khuangaihna tawh kidawn mate, i dawn dan kibang lo hi. Ahi hang ina tuni ina, a dam lai ahi zong ina, a dam nawn lo ahi zong ina, nute khempeuh i thupha mate, amau i hong tuh khaici pen a om nawn lo nute a om hang ina, tua thupha pen tuni ina hing lai in eite tawh omkhawm hi cih pulak nuam ing maw. Tua i tak ciang a, minute 1 sung khawng hong nusiasa a paisa nute i phawkna leh zahtakna i piakna leh a dam lai nute khempeuh i zahtak piakna tawh mate, dingto ina daitak ina minute 1 sung khawng i vekpi ina mate, hun khat la phot ni maw. Lungdam ei leh na na thuk kik pawl le maw. Kum sima hong tung den a kibawl mate, kum khat ah khat vei ta, May kha kal 2na cin i bawl den Nute ni tunin eite zong hun nuam khat i zatkhopna sungah mate, hih nute ni hong piankhiatna, hong kipatkhiatna a taktak in ahih leh pen, Ann Lewis Jarvis a kici min nei nupi khat om maw. Tua nu i khaici pana hong piangkhia hi mate. Tua pan hong piangkhia in ah, amah pen nu hoih cih bek hi lo in ah, itna nei nu, tua ciangin ah, veina nei nu, tua ciang amah i lungtang pan a piangkhia hi leh pen leptuahna mate, a kitam, a kisia khempeuh a lemtuah nu ci-in ah a lungtang pana a paikhiat leh a min mate, tua lungtang tawh hong khangkhia nu hoih mahmah khat hi cih pen gen nuam ing. Tua ciang 1932 kum in ah amah suahna Virginia khua ah maw hong suak in ah ta 12 nei in ah, ahi zongin ah a vekpi in ah a dang teng a neu lai in ah si in ah li bek dam lai maw. Tua ciang amah nasep hi leh pen 1858 kum in ah, Mother Day's Work Club cih kipawlna khat hong phuankhia maw. Tua in ah bang a deihna hiam cih leh, inn sungah nute i innsung naupangte le tate innsung cidam nading ahi zongin ah, pilna lam ahi zongin ah mate a khantoh nading uh deihna tawh thuhilhna tuamtuamte cih danin ah hih kipawlna khat hong phuankhia in ah nasia takin na hong sem in ah tate khantoh nading ahi zongin ah cidam nading ahi zong pilna lamah koici le khangto ding cihte ahi zongin ah hong hilhto in ah hong kipankhia in ah tua bek tham lo in ah, siavuante tawh kipawl in ah, damlote khempeuh adingin zong nasem hong sem in ah ama i hih theih tantan ah mate fund khawng hong zong in ah mizawng a haksa sum le pai nei lo, zatui zatang a kibawl zo lote ading tua fund pan in ah mate huhna pia in ah a damlote khempeuh zong tua ban ah hawmsak in ah khat le khat tungah a hih theih tantan ah thupha a bawlnu khat hi cih pen gen nuam ing maw. Tua ciang 1861 kum in ah amau tenna khua ah civil war ci galpi khat hong piang maw. Gal khat hong piang in ah, kipawlnate tua gal khat le khat kilang neihna ci ni maw, kilem lohna sungah, guptuam paihtuam nei lo mate, tua nasia taka gal om in ah a lang a lang cih zong guptuam paihtuam nei lo in ah tua galkapte sungah a liam a baite khempeuh zong a lang a lang ahi zongin ah limtak in ah nang kei a hi lo, nang a tuam cih dan zong nei lo in mate, a liam a baite khempeuh zong hoih takin don in ah khat le khat pen limtak in ah huh in panpih in ah khat le khat pen a zawngkhal bangah mite sungah zong mate deidanna om lo in ah kihuh kipanpih in ah khat le khat pen kituam ding cih pen deihtakpi in ah mite hong hanthawn maw. Tua tualgal a daih khit ciangin ah 1868 kum in ah kidona nam nihte khat le khat, gal le gal khat le khat kidona mate, tua kidona nam nihte kilem kiksak ding, kilawmta kik dingin ah a kipawlkhopna khat hong lunggulh mate, hong semkhia leuleu in hih khua sungah a lang a lang kidona, kilem lohna, khat le khat gal le sa kineihna panin ah suahtakna ngan kilem kik in khat le khat tungah mate itnate tawh kalsuan khawm ding cih a lunggulhna in ah Mother Day's Friendship Day ci-in ah kipawlkhopna limci khat hong bawlkhia leuleu maw. Tua kidona sung, tua kidonate hong dai in khat le khat pen gal lungsim, kimuhdahna lungsim, ki-elna lungsimte om lo in ah kipumkhat a kalsuan khawm ding cih a lunggulhna tawh le, khuasung khuanu khuapa, nu le pate ahi zongin ah, khangthakte ading ahi zongin ah, mailam khantoh nading un ah mate khat le khat tungah pen kipumkhat tak le itna tawh kalsuan khawm kik ding, kilang neihna le kidona galte bei ding cih deihsakna tawh tua khat hong phuankhia leuleu in ah, tua bangin ah na hoih tampi tak hong semto in ah mate, a kilem lote zong kilemsak, khat le khat kilang bawlna cih om lo in ah, khat le khat tungah hih theih zah huhna pia maw. Tua bangin ah hong pangkhia in ah a zawngkhalte tungah a kitangsap bangbang in ah, a sep theih bangbang in ah hong hanciam hi maw. Tua ciangin ah May kha ni 9, 1905 kum in ah ama nuntakna hi leh a leitung nuntaknate nusia in ah mate, a na a sepsak Pa Pasian kiangah aman hong ciahsan hi. Tua ci nangin ah ama sih khit kha thum khit ciangin ah a tanu pen, a tanu Ann Jarvis in mate, a nu a phawkna a lungzuang lua mahmah maw, a nu phawk in ah, a nu hi leh pen khuasung pawlpi sung ahi zong, innkuan sungah tate makaih dan ahi zong, innsung nasep tavuan lak dan ahi zong inah, na khempeuh kicing takin a pattah khit ciang a nu om nawn loh ciang inah tua a tanu inah a naute khawng dah dam lo mate, don ding tampi tak om inah amah bekin hi zo mahmah lo maw. Tua ciang a nu ngai lua, a nu hong phawk lua inah a nu a ngaihna le a nu a phawkna tawh a lungsim sungah hih nute ni pen limtaka pahtawi a bawl ding cih pen a lungsimah hong suak maw. Tua ciang tua bek hi lo inah tu hun ciang inah nute a dam lai zong om inah, ahi zong a dam lai unah a tamzaw mi tampi tak inah a dam sung inah nute i thupitna pen kimu zo lo mate. Nute i cih le pen itna, nu a cih limlim pen khum, a khum cih mate, nu ahih le pen khum cih maw, tua nute lungtang hi le pen itna tawh a kipaikan mate, tua lungtang hi. Tua ciang inah nute cih ciang inah hoihna kicinna cih hi lo zaw inah a nuntak kipiakhia mate, itna tawh kipaikan. Tua ciang inah kiphal taka itna tawh kalsuan cih hi inah, tua bangin a kalsuannate khempeuh ah a nu om nawn loh tak ciang inah amah a panpih ding, a nu dinmun ah a ding ding pen haksa mahmah, amah zong haksa sa, a innsung nasep zia ding, a naute a pattah zia ding ahi zong inah a nuntakna mahmah lungzuang khuangai mahmah i tak ciang inah a nu, nute i thupitna, nute i manphatna, a phawkna, thupi a sakna khat le a nungta lai khangnote tate inah nute i sih khit ciang inah lungzuang khuangai i kahkah pen ei kigim kitawl mate, i dam laitak inah, i dam laitak mah in a dam sung teng mah inah nute itna phawkin thupi sak ding cih a lunggulhna tawh nute ni bawlkhiat ding, nute ni pen pahtawina hun hoih khat lak ding cih khat a lungsimah hong om leuleu maw. Tua a om tak ciang inah tua nasep sem dingin hong hanciam to inah May 1908 kum inah May kha ni 10 inah tua nute ni hong kipan gel dingin, sep dingin mate hong gelkhia ci ni maw. May kha ni 9, 1914 kum inah US President ahi Woodrow Wilson in zong mate, May kha kal nihna pen, tuni i zat kal nihna pen nute ni a zat dingin kipsak, thukimsak mate. Hih leitungah kumpi a lian penpen kumpite nangawnin zong hih nute ni pen manpha taka zata kipsak, thupisak cih pen nasia mahmah mate. Tua pen bang hanga nasia hiam cih leh nute a hoih lua maw, a pil lua maw, a cim lua maw ci leng zong, a hang tua bang kim zong hi tuan kei mate. A hang amau i dinmun le amau i nasepkhiatna inah thupi lua ahih tak cianga mate, nute dinmunah kuamah a ding zo kuamah om lo inah, suna a tamzaw nu pawlkhatte bang hileh company ah na sem maw, na sem inah naitha tawh na sem. Tua ciang inah inn a tun tak uh ciang inah sum piak lo a, a lup zana a ihmut tan, a lup tan dong uh mate, kipiakhia, innsung le tate ading bang kipiakhia inah gim mahmah. Tua pen khasum a sang hi vet lo mate, gim ing tawl ing zong ci ngam lo in, tua pen innsung le tate i mailam itna le a khantoh nading a deihna uh tawh tua bang inah gim ing tawl ing zong ci lo in sepcih taka sem inah ihmut cim lo ci ahi zong inah, lungkham ing ci ahi zong inah bangmah thum in tau lo inah tua pen itna tawh et tak ciang inah tua pen semkhia zo, kipiakhia zo mate, hanciam zo hi inah hih zah a a thupi nute i manphatna le nute i thupitna pen kumpite nangawn zong thupi taka a ciapteh khat ahi zong, tuni a ei nute khempeuh zong mate, kei bangmah hi keng cih lo zong a manpha hi mate. Kei Pasian inah inn sungah ka sep ding tauhuan lianpi hong pia, hihte khempeuh adingin kei nu manpha hi mate. Ka pawlpi sungah, ka minam sungah, ka khua sungah zong manpha mahmah ing ci inah, i manphatna khatvei kiphawk kik leng pen mate, nu a kici khempeuh pen ithuai mahmah, zahtakhuai mahmah inah, a kicing piakkhiat ding, a kicing lah theih ding bangmah nei loin khat, nu pawlkhatte bang hileh thanem mahmah thei ding maw. A hang tua munah zong a kicing ngiat, mite tawh bangmah tawh kiteh thei lo, a ithuai, a ngaihbang mate, a zahtakhuai nute hi. A nuntakna tawh hong kipiakhia in, kiphaltakin semkhia inah, a nuntakna uh pen, a nuntak sung tawntung uh ihmut sung teng sim loh ngalngal pen tawlnga cih om lo, tawldam cih zong om lo inah, hanciam inah innkuan le tate a dinga kipan thungetna tawh ahi zong inah, a sep ding khempeuh kiphal takin, hanciam takin a semkhia nute ahih man inah, hih pen itna le pahtawina pen i sih khit ciang inah, i kapkap sang inah, mate i sih khit ciang lungleng khuangai a, i thumthum sa a dam lai mah inah, i nute hong itnate khatvei lungngai kik inah, ama hong itnate pen i lungdamnate lakkhia siam hi leng, i nute i lungdamna in nan zong, bangci hiam cih leh, Paikhiatna 20, dena naupang teng sim zong mate, Paikhiatna 20:12 sungah zong, Topa na Pasian un note hong piak leitang khansau in, na nopsak theih nadingun nu le pa zahtak un ci. Nu thu a kigen ciang ah nu bek a a piang thei om lo mate. Tua ciang nu, pa thu a kigen ciang zong pa bek a piang thei om lo. Nu le pa pen pum khat ahih ciang nute ne zong pate tomcik khat a pa loh phamawh maw. Tua ciang pate ne ciang zong pate bek a dinga innkuante tate piang ciat a om lo ahih ciang a, nute zong a pa loh phamawh. Tua ciang nu le pa pen pum khat ahih tak ciang ah, hih leitungah Topa Pasian hih leitungah na nuntak sung teng, cidamin lawhcingin khansau in na dau a pai nop leh na nu na pa zahtak un, thu mang un cih hi ziau mate. Tua bek hi lo inah Efesa a lian 6 a neu 2 le 3na sungah bangci lai hiam cih leh, thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in. Tua inah, khapna tawh kizom pah inah nang a dingin thu hong hoih ding ci mate. Tua ahih cianga hih Mosi thukham 10 a gelhna sungah zong thupiak a lian pen in nu le pa it ding, nu le pa zahtak ding ci mate. Tua hi ziau maw, tua hi leh nang a ding, na khansau ding ahi zong, na daupai ding ahi zong, nang na nuntak nuam ding ahi zong, na thu hoih ding ci ngiat mate. I mailam a ding i thu a hoih ding i ut leh tunin hih thupiaknate zahtak ding, it ding pen telsiam inah mangngilh lo ding hi hang mate cih pen gen nuam ing maw. Hih hong nusiasa nute khempeuh i tangthute i et tak ciang inah nu nei lo zong kuamah om lo in i zat dan le i bawl dan a kibang lo bek hi inah nute khempeuh i dinmunte i et ciang inah thupi mate, an hong nusiasa nute i khutmate a khaicite i et kik tak ciang kilemna, kilungtuakna, kipumkhatna, hanciamna, itna, na hoihsepna khat le khat kilang bawl lo a mate, gal nangawn gal kilem, galte kilemsak mate, tua dan na nasep hoih a sem. Amaute om nawn loh hang inah tu inah a kammalte uh le a tangthu uh le a sepna khutmate le a nuntakna sung uh a tuh khaicite uh pen si nai lo inah nungta lai hi cih pen gen nuam hang mate. Tua ahih tak ciang inah, tunin zong nu a om nawn lo nute zong khat veivei aw ci inah lunglengin khuangai thei ding hi hang maw. Ahi hang tun inah i nute a om nawn loh hang inah tua a khaici pen nungta lai hi mate. Amaute thupha pen nungta ahih manah ei pen tua khaici a sem dinga amau tauhuat hong ap ahih manah, kithanemsak lo ding, kilungzuangsak lo ding inah i nute in i mai-ah bangteng hong sepsak a cih ngaihsun kik hi leh ei zong tua a zom ding inah tauhuat lianpi a nei nute hi hang cih pen gen nuam lai ing maw. Kei bang hi leh pen ka nu hong om nawn loh pen kum 20 dekdek a cing bang hi ta. Ka nu ka muh loh, ka nu tawh hun ka zat loh mate kum tampi tak hi ta maw. Ahi hang inah tua ka nu ka muh loh hun a sawt hang inah ka nu i a tuh khaici pen nungta in hing ahih man inah tua in tuni ciang dong kei hong kalsuansak leh, ka nu inah pen leitungah a banga le gualzawh nading, maingal nading, cidamnate, pilnate mate bangmah, bangmah mi lakah a maingal dang bangmah nei kei maw. Ahi hang Pasian a it mahmah nu, Pasian a zahtak mahmah nu, a thanem penpen khat hang tua nu ka neih man inah tuni dong ciang khat tua ka nu i khaici pen amah tawh ka om loh a sawt mahmah hangin tua khaici pen bei nai lo ahih man inah tua khaici pen kei sawt nungta lai ahih man inah koi mun koi munah ka om zong bangci ni ah haksat pen munah, lungdam pen munah, bang mun bang munah ka om zong tuate inah hong thakhauhsak a, hong kalsuansak a, tuni ciang dong lametna tawh hong nungtasak a mate. Lametna ahi, hih leitung a ding bek hi lo. Ni khat ni ciang inah tu laitak bang hi leh ka nu kiangah a ciah kik dingin kituat leng ka nu han ah ka ciah loh ngal, ka nu ka muh nang om lo mate. A han ah ka ciah hanga singlamteh le a han mun bek mu dingin amah mu tuan lo ding maw. Ahi hang ka nu hi leh pen ama nuntakna munah ni khat ni ciang inah ama kiangah ama hong ngakna, ama i tunna, a lametna ahi ama tawlngakna i Pa Pasian angah mate, tua takah lungmuang taka a omna munah kei zong ka tun theih nadingah tua khaici pen aman hong tuh khin inah Tua in kei hong lungmuangsakin, ni khat ni ciang ka nu kiangah ka tun kik ding hun zong mate, tua in hong lawpsak mahmah e maw. Tua ahih ciang tuni-in ah ei i nute in ah hong nusia khin nu tampi tak om hangin ah lungleng a kha kunkun a thanem lo ding hi hang mate. Tua a paisa i nute kiang i tun dongin ah amau ban khaici hoihte tuhto in ah itnate, ahi zong kipumkhatnate, i tate adingin zong, a nungta Pasian adingin zong, i minam adingin zong na hoih tampi tak a sem dingin ah eite tuni-in ah hih tavuan pen eite tungah om lai ahi cih pen kigen nuam hang mate. Tua ahih ciang tuni-in ah nu khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, kha sungah a picing ngiat ding, kha sungah a nosuah ngiat ding mate, na lianpipi a sem ding, innkuan ading, tate ading, pasal ading, a nungta Pasian ading, i minam adingin ah hih hong nusiasa nute bangin ah khaici hoih a tuh ngiat dingin nu khempeuh Topa'n ah thupha hong piaksak ta hen ci-in ah mate, tua teng ken hong gen hi ning, a genna sunsun Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Happy Mother's Day maw. Ui, ding tak e. Hello. Ko unau teng zong maw, nidang ni khawng ah zong Sunday ni kikhawm mah zel mah leng mi zong kim zel, kim lo zel in ah Topa min phatna zong bel nei khawm ngei khol lo. Sawt ta ci mai ni. Tu ah zong ka naute in ah la sa khawm ning cih ciang a, den a nupite siam lo pipi a thumanna kah tawh a cih dan a ko zong ngah lo pipi a kilungtuakna lakna hong sim bualbual nung e maw. A takpi in ah nute pahtawi nuam mah hi ung maw. In ah. Kei zong ka ute thumangna. Kei ka nu le nu ci khempeuh mate pahtawi. Kiza mah mate. Lungdam mahmah mate, nute piankhiatna thu hong gensak a, Nu Lian tungah zong lungdam mahmah. Tua khit ciang nute pahtawina la hong saksak a, a tanu a tapate ahi zong, music hong tumsakte ahi zong, Topan a zah tampi thupha hong pia semsem ta hen. Ina tu ina a huam thungetna pai ni la, a huam thungetna hong makaihsak ding ina, Siamah Ciang a sam hi ina, tua khit ciang special takin ah mate, Sunday school te lam pan special program khat nei ina, tua ding zong a huam thunget khit ciang a sam hi pah ni. A masa in ah mate, a huam thunget ma maw, den a teti khan ding nute in a gen ding ci ciangin ah ka lungsim in bang a leh kizo lo maw, a hiang. A hiang ka ngaihsut ciang mate, nute in a pen mate, Pasian zom ahih manin gen lo om thei keng maw. Dam lai nute neihte mate, na nute uh hopih khial kei un. Nu a cih limlim pen nang a dingin ah na khempeuh na mai-ah hong dal ngam nu hi cih pen hong gen nuam ing. Pasian zomah nute itna pen a nuam penpen, a khum penpen hi mate. Hih tengah naupangte hi zong mate, tu laitak i khangno tha laitakin ah i nute pen kihawmthawh thei maw. No dan mah ko zong nu le pa kihawmthawh lua kisa. I nu in hong ngai lo mate, i nu in kei hong deihsak kei inteh, i nu in kei hong tawngtawng mate, no hong tawng hong thuhilh cih pen na nu in na pa in no hong ngai lua, hong it lua cih pen mate, a thakin ah hong rimai nuam ing. Ni khat ni ciangin ah tua itna pen nang a dingin ah thupha hi cih hong gen nuam in ah, tua a masa hong gen nuam in ah, tun a huam thungetna pai ni mate. Tu laitak a thunget ding pulak nuam na nei lo zong mate, gen un la ciang, na lungsim uh ah mate, Pasian in na haksatnate, na lung bangci nga, na sangkahna hi ta leh, na nasepna hi ta leh, na omna peuhpeuh ah mate, Pasian pen ei a ding a mate, na khempeuh hong honsak thei Pasian hi mah bangin, tena la sung mah bang Topa in hong sem thei mate. Na van ngikte, na haksatnate Topa in hong sempih lo ding cih pen na lungsim ah lungngai kawmin thungen kawm ni la. Ciang tua khit ciang siway simte ding mate, khawmpi pai ding khangnote zong thupha pia ngiat ding hi hang. Khangnote cih pen hih pawlpi ding Pasian ngam ding a mate, no pen ko a ding a ka star mate, ko a ding a ka suang manphate hi mah bangin, na paina uh ah Pasian min hong thangsak leh pawlpi a ding hong tawisang tate hi ngiat ding mate, no zong thungetna phawk un la ciang ko zong hiah pan mate, thungetsak ding na tuni zong tua leh siwan sim ding dena siapa gen mate, la sin ding a gen ciangin ah Pasian min phatna pen thupi mahmah hi. Pasian min tawh kithawina mate, hanciam in ah Topa min a pahtawi leh mate, pawlpi a ding a mate, na lian tampi tak a semte hi ngiat nading hi zong, a kuamah tek mate, thungetna tawh mapang khawm ni la, ken ah a ngingkhia ngen ning la, no na lungsim uh ah mate, suakta takin ah, hih a ngenten lo ding, na ngei-en lo ding na Topa zahtakna mate, Topa itna tawh lungsim suakta tak a Topa kiangah thum khawm ni ci-in ah hong zawn ning. Ina thunget khopna nei ngei ngai ni maw. Itna le hehpihna tawh kidimin kote nuntakna hong cingkem in ah, nangman tuni na thawhpi Nipi ni siangtho hunte sungah Topa leitung ka pianna nute, pahtawi nite, ka bawlnate sungah nangman na tate nong kalsuanpihna, nong kep nong huhnate hangin lungdam hong ko ngiat ung. Leitungah Topa Pasian aw, ka muh theih nute hangin ah na khuavakte, na itnate nong theisak manin Topa nu khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Cidam khansau in nuamsa ngiat in, tute tate pawlpi a dingin Topa thupha hisak ngiat ta inla. Topa Pasian aw, nangman ZSC pawlpi zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Pawlpi Topa Pasian aw, nangmah loin Topa ko kalsuan zo lo ding ka hih manin, nangmah mah in Topa nangmah kha tha tawh hih pawlpi thupha hong piaksak inla. Topa nangmah min hong langthangsak ngiat leh nangmah khuavak Topa a tangsak pawlpi hi ngiat nangin ah Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Pawlpi sungah om Topa sangkah pilna zong na tate khempeuh zong a sangkahna munah Topa nangman hong cingkemsak inla Topa Pasian aw, nangmah man lawm le hoihte, mihoih miphate tawh kikhawlsak inla. nangmah hoihna Topa musak tanu tapate hi ngiat nangin nangman na kithuahpih ngiat ta in. Topa Pasian aw, nangmah man nasem sibawn na tate zong thupha hong piaksak ngiat in. Ka sepna munah Topa ka pi ka pute maipha mu ngiat in. Ka sepna munah Topa Pasian aw, nangmah hoihna kilangsak na tate hi ngiat nangin zong Topa nangmah Kha Siangtho thupha hong piaksak ngiat in. Sepkhia bawlkhiatna lauhuainate pan cingkem ngiat ta in. Topa pawlpi sungah Topa siate zong Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Topa Pasian aw, nangmah mah in cidam khansau in Topa Pasian aw, nangmah gam le lei le pawlpi makai zo ngiat dingin Topa nangmah mansak thau nilhsak ngiat ta in. Topa Pasian makai khempeuh zong Topa thupha hong piaksak ngiat in. Topa nangmah gam le lei sepna bawlnate, pawlpi a ding sepna bawlnate nangmah mah in sathau nilh inla, Topa Pasian aw, idea tawtuam, vision tawtuamte nei ngiat in Topa nangmah hong khangtosak le nangmah minthangsak Topa Pasian nangmah nasem hoihte hisak ngiat ta in. Topa Pasian aw, nangmah mah naupangte thupha hong piaksak ngiat ta in. Ko Topa Pasian aw, ka nute ka patekte hong thupha hong piaksak ngiat in, cidam khansau ngiat in Topa nangman hoihna tawh nungtomsak nang tuni-in ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian aw, nangmah mah in Topa June kha ciangin ah khangnote khawmpi simnate nangman hong tonpih ngiat inla, Topa nangmah na lianpi Topa a sem zo ngiat in khangnote zong Topa sathau nilhsak ngiat ta in. Topa nangmah khanlawhna, nangmah na itnate khaicite Topa Pasian aw, a tu zo ngiat in nangmah Kha Siangtho lamdang takin Topa khangnote zong na tonpih ngiat nang thupha na piak nang na hehpihna ngen ung. Topa Pasian aw, nangmah man khawmpi sim ding na tate zong lasinna na ompih ngiat in, nangmah gam le lei hi ta leh Topa Pasian aw, pawlpi dinga Topa nangmah man khuavak a tangsak ngiat in Topa Pasian aw, gah tampi a ngah zo ngiat in nangman vaite khempeuh hong gualzawhpih ngiat ta in. Tuni-in ah pawlpi sungah ka theih khak lo, dam lo, zawngkhal mite, sinkham lungkham mite nangman na ompih ngiat in, nangmah sep theihnate, nangmah hih theihnate ciangta lo hih manin amau zawngkhalna haksatnate khempeuh nangmah thahatna tawh na gualzawhpih ngiat ta inla, Topa amau sinkham lungkham na van ngikte khempeuh zong nangman na puakpih ngiat ta in. Topa tuni-in ah Topa Pasian aw, na tate thumna taunate nong dawng a, thupha nong pia a, ka nuntaknate uh Topa nangman hoihna na lianpite a sem zo ngiat leh, nangman Topa Pasian a thakin pawlpi mahmah thupha nong pia a, mimal khat ciat thupha nong pia, nong makaih tawntung a, cidam ludam takin nite, khate, kumte Topa Pasian nuam takin a zang thei dinga zong nangman thupha nong pia a, Topa nong hehpih ding deih in ka Topa Jesu min tawh thungen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Sunday school lam panin ah i tate in ah nute pahtawi nuam kua om ka cih leh a nuamte zong om a, ana tawh i sawlnate zong om hi. Bang hang cih leh sawl tangtang ding hi hang. Mate, nute pate tua itna kammalte a lahkhiat theih nading leh a tel ngiat nadingin ah hih teng Topa mai-ah hong ding ahi a, nu le pate in ah amate sung panin ah lungdamna tawh hong genkhia, nu le pa cih tu laitak nu maw, pate adingin zong telsa om, khat khit khat hong gen ding hi ci-in ah masa-in ah hong gen nuam maw. Tuni nute ni ahih manin siamahte sawlna le keimah i utna tawh ka nu tungah ka lungdam kohna tawm om. Ka neu tung pan ka nu in lampi man hong totpih, Sunday school hong kahsak zel, biakinn zong hong paipih zel, tu dong hong paipih lai maw. Lam man ah hong paipih ciang lai hong zong i leng hong huh, a huh sei, hong huh sei a na hong huh kinken. Ka nu dik mahmah, ka nu tungah lungdam ko nuam ing. Happy Mother's Day, Nu. Today, I want to take a moment to thank my mom. I thank God for blessing me with a mom who is strong, loving, and always there, even when I don't show my appreciation. From the very beginning, she has given us everything, starting with the greatest gift of all, life. She brought us into this world, and since then, she has put our needs before her own. No matter how tired she is or how much she has going on, she keeps going for us. She has worked so hard every single day to provide for our family, even when we were little, and she didn't have the time to come to school events. It was because she was working, making sure we had what we needed: clothes, food, and school supplies, even the little things like snacks and candy that shows that she's thinking about us. And honestly, sometimes I'm lazy. I don't always help out and I don't always say thank you, but she still shows up, she still cooks, cleans, and supports us, and teaches us to be better. She teaches me to do chores and reminds me that responsibility matters. And when I do well in school, she notices, she would say, "Good job." And it means a lot, even if I don't say it back. Her love isn't always loud, but it's always there. It's in the little things she does every single day. The meals, the prayers, the way she checks on us even after a long day. And those things mean more than I could ever explain. Mom, I may not say it enough, but I am so thankful for you, for everything you've done, everything you've given up, and everything you continue to do so. I pray that God blesses you with a long and joyful life filled with peace, strength, and good health. Thank you, Mom, for everything you've done and continue to do so. And to all the mothers out here, happy Mother's Day. May God bless each and every one of you with a long, prosperous life. Being a mother means to love and support your children, and my mom is an overachiever in that role. To all mothers here today, I want to say thank you. Thank you for feeding us and providing for us. Thank you for forgiving us when we're bad, and thank you for being there when we need you. I want to acknowledge my mom, who came all the way to America to give me the best life I could possibly ask for. Because of her, I have friends, an education, and a life I love. I know you get frustrated with me sometimes, and I know I don't appreciate you enough, so I want you to know that I recognize your hard work, and I hope this speech reaches to your heart. Thank you, Nu. Today I'm here to show my gratitude towards my mom for being the best mother in the world and for being an amazing cook, 'cause it always makes me happy. I thank her for giving me opportunities that most people don't get in this world, like being able to go to school or having a home or having shoes to wear to come here today. I pray that God will always be with her and God will always check on her, and I pray that she has a long, fruitful life. Lungdam mahmah ei leh. Na nu na gen kik uh maw tua bang. Ina lungdam mahmah ing ei. Tuni ina Happy Mother's Day ci ina leitung buppi ina nute a ding ina kigenna tomno khat kong gen nopna ina Facebook ah zong tampi tak nun mu kha ding maw, mu khin ding, mu zong mu zo ding. Tua sungah khat ina a post ina, a post lam zong kua thei nawn lo ina. Nu gilote ahih leh ta pil a, nu thudikte ahih leh ta hai hi ci. Nu gilo cih ciangin a cih nopna discipline, sikan a nei mahmah nute ta pil hi ci. Maw? Tua pen cih nopna ah nute tungah tate ina hoih tak nuah lampi lak nading le sikan neih nading ina a genna hi in cin. Tua manin tuni ina nute pahtawina tua bang gen nuam ka hiam cih leh, i vekpi ina mate, piang ong thosak pah uh. Pate ahi zongin, pasalte ahi zongin, a masa ina ahi a Pasian ong piak zi mate, nute tungah bang gen hiam cih leh pate khempeuh mate, Martin Luther ina, "The greatest blessings is to have a wife to whom you may entrust your affairs," ci ina. Hih pen thupha lianpi pen zi hoih mate, zi pil, nang tawh lungsim kithutuak a na khempeuh na vaihawmpih theih. Zi pil ahih leh Topa ong piakna blessing sungah a lian penpen ahi hi ci ina Martin Luther ina hih numeite maw, nute, zite tungah a na pahtawina, a na genna kammal ahi a. Tua ciangin tate a nuai-ah, ke tate khempeuh i vekpi ina hih ong sim uh leh, "Mother is person who carries you 9 months in her belly, 3 years in her arms, and forever in her heart." Mate, tua pen na theih ding uh. Kha 9 sungah a gil ah ong pua, tua ciangin kum 3 sungah nang ong angkawi ina ong kem, tua ciangin a tawntung ina itna ong pia pen nute hi ci ina, hiah ka mu a, tua ciangin ah mother cih nu cihte pen i vekpi in ah nu cih pen bang hiam ci a hiah, kong khen na maw, Facebook sung pan a hoihnate no kong lak a, a theite hong theisak sawm in ah i vekpi in ah hih sim khawm ni mate. I vekpi in ah naupangte zong i vek in ah sim ding. Nobody can replace her. Nobody can do even half of what she done or still does for you. No matter what she is, her love is always with you. There's truly nothing like a mother's love. Mate, hiah tate na a vek a theih ding bangmah tawh, nute i a sathu cih cianga bang ci ding hiam maw? Kikhek thei lo, a sathu thei lo maw? Bangmah tawh nute pen a sathu thei lo hihnate le ama i hong hihna khempeuh pen a tuni dong ci hong hihsakna pen a lang nangawn ci zong mate kihih zo nau lo ding cih cianga cuimui piusuh cihnate hi zongin ah hih sungah a tawntungin ah hong itna mate tua pen nute i itna hi ci-in ah hih sungah hih tomno tawh nute kong pahtawi nuam a, tua ciangin ah hiah dena kong sen a nunung pen in ah bang hong gen nuam hiam cih leh hiah, what is a godly mother? Pasian a it a zahtak nu cih pen bang hiam cih pen hih sungah i vekpi in ah sim ding maw, nute i pahtawina tawh. Naupangte a vekin ah sim ding. What is a godly mother cih pen? A godly mother is one who love the Lord her God with all your heart, with all your and strength, and then passionately, consistently, and unrelentingly teaches her child to do the same. Cih ciangin ah amah in ah Pasian a it ngiat a lungsim, a lungsim with all your soul, heart mate, lungsim Jesu it ngiat mah a it ngiat leh amah bangin ah a tate Pasian it nading mate, makai tawntung, it tawntung leh a lampi amah bangin ah a itsak Pasian a it a zahtak nu cih pen tua hi ci-in ah a tu ciang hong gen nuam mate. A vekpi zong theih dingin ah hong um ing. Tua ahih manin ah tuni in ah nu hoih cihte pen, Pasian a it nu hoih cihte pen bang hiam cih pen hih no in ah hong lak hi a. Tua ni ah Paunak a lian 31 sungah, 31, 30na sungah Topa a zahtak mate numei, a woman who fear the Lord is to be praised ci-in ah. Bang ci a hoihnate, mel hoihnate maimang thei mate, tua ciangin ah ngaih bang dong maimang thei ci-in ah i theihsa hi-in ah. Tua hi ci-in ah tuni in ah leitung buppi ah nu khempeuh Topa in ah a thakin ah thupha hong pia hen la. Nu khempeuh Topa it a, Topa langah tate a makaih zo leh Pasian a it tak action tawh mate a lak tate in ah, aw ka nu in ah ka neu lai in ah kei a ding thu ngen tawntung hi zongin mate, tua ciangin ah kei a dingin ah thu hong ngetsak, ka nu in ah biakinn peuhmah pai a, ka nu in ah Pasian a hak a cih pen na tate lungsim ah a om nading thupi ei. A dangte nang i bawlna sepna khempeuh beh hoih lo ka cihna hi lo in ah, ahi hangin a nuntakna a phawk ngeungau ding sungah hiah a nunung pen kong lakna pen thupi peuhmah hi ci-in ah hih kammalte tawh hih hong pai nute khempeuh a thakin ah Topa in ah thupha hong pia hen la. Jesu min tawh nu khempeuh khansauna cidamna le Topa it semsem se i si pawlpite Topa minthangsak nute ahi nading ah Pasian in a thakin ah hong pia ta hen ci-in ah hih teng no tawh nute pahtawina tuni Mother's Day hong gen nuam ing ei. Mimal khat ciat Topa in ah thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei mate, Sunday School naupangte tungah zong lungdam, a hilh siasia mahte ah zong lungdam mahmah hi. Tu-in ah sumpi donna nei ni inla, sumpi Lai Siangtho khat hong sim dingin ah, sumpi hong apsak dingin ah sianu a sam hi ni inla, sumpi dong ding i sehsate zong mate a mai-ah hong pai unla, tua khit ciang sumpi kaihkhop sungin ah solo hong saksak ding Hannah Bawibawi a sam hi ni mate. Ken Lai Siangtho khat hong sim ning. Korin nihna a lian 8 a neu 12. Piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohnate uh siksan hi loin na neihna uh tawh kizui-in na piak uh Pasian in hong sang ding hi. I simkhiat Pasian kammal i vekpi tungah Topan a za a ngai khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Inah tu inah sumpi hong ngapsak ding sianu a sam hi ni. Topa hong piak thuphate Topa adingin ah, Topa kiangah a paipih sawm a khatte, tua ciangin ah cikpiaknate hi zongin ah Topa adingin i phalzah tuni i khiak ding khempeuh i khut sungah um in ah ken Topa kiang hong apsak ni mu. Topa Pasian lungdam ung, na min hong phat ung. Tuni in na siamsa na thawhkik nipi ni siangtho ni, Topa ka pianna nute pahtawi ni. Topa Pasian aw, mimal khat ciat thupha nong pia a, na mai-ah Topa lungdam kohna biakpiaknate nong luisak manin ah ka lung a dam hi Topa. Pa Pasian, biakpiakna khempeuh nangma minthan nong hisak ding leh tuni in ah nangma nong piaksa thupha sung panin ah nang a hi sawm a khatte hong khenkhia mite, Topa Pasian cikpiaknate hi zongin, Pa Pasian a tuamtuam tawh nangma min tawh Topa Pasian aw, aw Topa hong khenkhia na tate hi zongin, na piaksa thuphate sung panin ah phalna tawh Topa nangma kiangah Topa hong paipih na tate khempeuh thupha hong piaksak inla, kamciam pel lo Pasian na hih manin ah na thupha kongpi hong hong inla, Pa Pasian aw Topa a pia Topa khutte nangmah in ah thupha hong pia inla, nangma minthan nading le na gam le ya dingin ah Topa thupha hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu min tawh na khut kua muan sungah apin thu kong ngen uh hi, a vanglian ka Pasian. Amen. La ka sak ma in ah, a masa penpen Pasian tungah ka lungdam maw, bang hang cih leh leitungah ei hong piangsak, hong piangsak in ei a dingah a hoih penpen nu hong pia ahih manin ah Pasian tungah ka lungdam. Tua khit tak ciangin ah ka nu thupi ka sak mahmahna nih hong gen nuam ing. A masa penpen in ah ka nu thupi ka sak mahmahna pen a bang hiam cih leh ka pa in pen 2015 kum a hong nusia in, ahi zong a tuni ciang dong ka nu, ka muhna ah ka nu leitung haksa sa lua ahih kei leh, a tha nem lua a, ko a tate mai-ah khatvei zong a kap mu ngei lo ka hih manin ah ka nu pen a hat pen nu, a hat pen numei ka nuntakna ka muh ngei lak pan amah a masa penpen hi in ah. Tua khit tak ciangin ah ko a ta mi guk bang hong pantah to ahih manin ah tua ka nu thupi sa ing. A nihna thupi ka sak pen kei inn ah ka om ciang zong hi leh zingsang pan nitak ken la a ngeihpi a sa zel e maw. Awng baban ahi zong a khatvei mah zong ka nun beng ngong ei khawl tau hong ci ngei vet lo ei cia, tua zong ka nu thupi sa mahmah ing cih tua ka nu thupi ka sakna nam nih hong gen nuam hi ing. Tuni in ah ka nu bek tham lo in ah leitung a om khempeuh nu, hih ZACC pawlpi a nu khempeuh pahtawina dingin ah Tami ye Memei cih la tawh nute pahtawina la hong sa nuam ing. ပူပြင်းတဲ့သောကတွေကြားထဲ သမီးရှိမှ ပြုံးထွေနိုင်သောမေ ရှေ့ကမြေကွယ်ကပေးလို့ ခွန်အားပေးတဲ့ သင်စကားတွေသာပြောတယ်။ သမီးရဲ့မေမေ မငြိုငင်ပါဘူး။ အဆင်မပြေတာရှိသေးလေ။ အကြောင်းရင်းရှိမှ ရပ်တည်နေသောအမေ သမီးရဲ့ မေမေ။ လိုအင်တွေလည်း အဆင်ပြေအောင် ဖြည့်ဆည်းပေး။ အောင်မြင်မှုတွေကို သိမ်းပိုက်နိုင်တာ အမေ လမ်းပြလုပ်ပေးဖို့၊ ရတနာရွှေငွေထက် ဖိုးမဖြတ်နိုင်သော အမေရဲ့ ကျေးဇူး တစ်နေ့ ဆပ်နိုင်မယ် မေမေ။ သမီး နားမှာ ထွက်ခွာမသွားပါနဲ့၊ အနားနားမှာ လမ်းပြပေးပါနော်။ မေပြောရင်းနဲ့ မေပြောရင်းနဲ့ လောက ကမ္ဘာကြီးနဲ့တောင် မေကို မလဲနိုင်ဘူး။ အမေကြောင့်သာ သမီးရဲ့ ဦးရည်မူ။ ခြေလှမ်းလေး ပဲပြင်သူ၊ သမာဓိတရားကို လက်တွေ့ဖော်ပေးသူ မေမေ။ Nu khempeuh Topa'n khansau lungnop dingin thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah e, nute pahtawina la hong saksak Boiboi tungah mate, Topa'n thupha hong piasak semsem ta hen. Ina tu ina, a taktak a masa penpen ka gen ding na mangngilh kha mate. Tua hi a i awm a mate. Pak a sen leuleu a hoih mahmah hong piakhia khangnote mate. Khangnote nong piakhia ahih manin ah khangnote tungah, hiah pawlpi sungah om nupite, kosa mate, lungdam mahmah hi ci-in ah a masa pen in ah hong gen nuam ing. Khangnote khempeuh Topa in a zah tampi thupha hong pia kik semsem ta hen. Ina tu ina nute pahtawina le lasang hawmna, Sia Pau a sam hi ni la, tua khit ciang, tua lasang a hawm nuam a dang om le zong mate, tua takah a hawm thei pah hi ci ni. Aw, no zong pia ding maw? Aw, Nu Ciangte zong, aw, U Khual Tawng le Nu Didimte zong mate, tuate zong ci lungdam. Lawp luai ciang a, pia nuam luai ciang a ding pah saisai hi ngei. Tua pia dingte zong na ne ready un la hi, a mai ah hong koih leu cin. En den ciang ina upate hawmsak ding. En, upapipa Pa Thang le lai-atpipa nih ina amau tuni pen nute pahtawina nasia takin a piasak ding. Hi hang e. En tua a pia ding na khat ten zong piak dingte hong tawi leu cin hi a mai ah. Piak dan ding zong na gen pah leu cin maw, piak khiat khawm loh nading. Den ciang ina kipiakhial in hong kikhek kik ni cih hong hoih lo i te maw. Amau a piak nop le zong piak theih mah hi. Hiang ciang koi a pei a tun. A va la maw? Aw. Ngak pak lai ni leh. Le song pe ding. Ok. Aw, la lai maw? Lungdam mahmah hang e. A ngak zo ten thupha ngah ding ci a te, ngak ci taka ngak ding hi hang e. I nu ten ngah le pate zong a kiheh lo hi maw ka te maw, a kinuinui ding hi ta. Tuni thapai pen, pate pen inn ah kumpi a kisem zo ding hi lian maw. Nute mah inn sungah hong lungdam hen la, hong pei kei, kipei kei le pen thupha hi ngiat hi maw. Tua pen a Paunak lian 31na sungah, den ciang zong sim ve ni na. Nute inn ah inn sungah kipei a, zingvai nitak vai teng hong hawm tak ciang a pen, pate kilungdam, Bek tham lo tate zong kilungdam ahihna thu phawk hang in ah nakpi takin ah lungdam hang e. In pahtawina a pia khempeuh zong lungdam hang cih zong gen nuam lai hang e maw. In tua ciangin ah dena nu nei nawn lo bel om lo ve, nu a nei vive mah hi in ah. In a tawntung a a nungta le tawlkhat a nungta lai teng om lai bek hi zaw e maw. In ngaihsun kha in ah i nute in ah hong nusia ci a om nawn lo ding sa le om lua kisa mah a tawntung a hing lua hi in ah ei tawh ei themvei a nungtate tawh a kibang nawn lo bek hi ahihna hang hi zaw a, tua manin ah i nuntaknate pen a kilamdang hi in ah Topa in ah a tawntung a nungta ding a i nute a pawlkhat Topa tawh omkhawm khin hi zaw hi cih zong a kiphawksak hang e leh. Khai leh pawlpi in ah i gelsa mah bangin ah kum 65 a cing khin Pi Dim le Nu Zente, Nu Pi Zente maw. Hih tengah Nu Zen ci bilbel leuleu ahih ciangin. In Pi Zente, a nu ni ahih ciangin a nu i ci zong khial sam kei maw. In tuate, in pahtawina a tuam deuh a kipia hi in ah. In hiah chairman pa le secretary pa in ah hong giaksak phot hen aw leh. Na ding vo leh no hong pai kei un la. Tuate gel pek photphot ni en ah. Ok, na ding suak lai vo maw. Tua ciangin ah hih nu khempeuh na ding un la hih pen pawlpi pan a hong piak. Nute khempeuh, nu khempeuh na ding un la, nu dingte bel na khawl lai vo maw. Di Dimte a hawm phei ta maw, Ciangte a zong a na khat leh na hawm phei leh hi pa leh. Oh, tu nai lo maw, ok. Kingah lel le, a tun peuhpeuh ciang ngah ding hi. Ngah ding hi uh teh cih a gen khawl hi pah hang e. En. A ngah dingah kilawm lo khong na ngah khak le na pen. Nu Dim ngah khin hi lo maw, dena pen na khat tua a piak kik pen a ngah nai lo teng ding. Dena pen note gel a pen special a kipia khin ta in ah. En a ngah nai lote la un la. Live khat val na ngah uh leh a man lo hi ding hi, nih a ngah kha om leh na pia kik un la. Khat ta bek kihawm hi maw. Khat ta ding bek hi maw. Tuate khial phamawh kei, kila kik thei lel maw. En, Pasian mai-ah na khial loh ding uh thupi mahmah. Ok, upate na tu ta vo leh note gel zong hong kihawm khial kha in cin. Kawp lun deuh unau in ah a hawmhawm lai maw. Ok, hawmhawm suak lai vo leh. A ngah, na tu lai, na ding lai vo maw. A tute zong na tu un la. Thungetna nei nuam lai hi ang ei maw. Ok, i ngah khit leh den ciangciangte a pen dam in ah hawm kik zaw ni ci ni maw. a ngah lai dingin ah na kilamen un la. Tua sangah a lianzaw Topa'n hong pia lai ding hi lai maw. Inah khai leh hih bangin ah nute Topa'n hong pia ahih manin nakpi takin ah Topa tungah lungdam hang cih pulak nuam hang e. Hin tu dena hun kipat a Pasian in thupha dingah hong piak nute na hihnate uh hangin ah nakpi takin ah Topa min i phat hi cih thu gen nuam phahphah hi hang e. Tua manin ah i vekin ah nute adingin ah thungetsakna nei nuam hi hang e, thungetna nei khawm ni. Topa Pasian, nong itna le nong hehpihnate kicing a, kote adingin thupha hong pia ding nu nong piak manin ah lungdam ung. A diakdiakin ah ZACC pawlpi adingin nong piaksa tate na thuman lampi ah khak ding, nangmah deihna bangin hilh in makaih ding nute nong piak manin ah ka nuam uh a, hih nute hangin ah Topa pawlpi sung cidamna thahatna piang bek tham loin, nangmah it semsemna, nangmah kizahtak semsemna le nangmah nasepna ah lawp semsemin, nangmah deih bangin semin kibawlin na minthangsak pawlpi ahi dong hih nute khut le khete thupha hong piaksak inla, a ngaihsutnate khempeuh zong Pasian nangmah Kha Siangtho in ah hong makaihsak a, na minthan nadingin ah thupha hong hisak ta in. Cidamna, khansauna, cimna, pilna thupha namcin tawh ka nute uh thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh, khutbetna pia in ah nute tusak ni leh. Na tu nai kei uh. A dang teng vek a ding to ding tun. A dang teng. Nu dingte zong, pa dingte zong, a pate zong, a vekin ah, i vekin ah, i vekin ah ding to ni in ah khatvei. La sa man nawn lo ding ciang ah themkhat. Themkhat kihei pian un la, na kawng khawng ut na khat un la, na khut bel nak vik lawk kei un la, na gei a te khawng. Themkhat exercise. Den ciang thugen khawng ciang ah ihmut suah nading khawng a suah loh nadingin mah tawh themkhat hi in ah, tua khit ciang ah. Halleluiah. Sagih vei ci ding hi hang e. I vekin ah maw. Wa, a nung lam ah te ding, ding, ding e, ding, ding e. Nungak, nu dingte zong ding, ding maw. Okay. Halleluiah, sagih vei ci ni leh. One, two, three. Halleluiah. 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 Cing ta maw sagih vei? Hih lam ah te cing nai lo pawlkhat om lai hi vaw. Okay, okay. Na tu vaw leh lungdam hang ei leh. Tuni pen nu ni, Topa in ah thupha hong pia a, Blessed Mother ci-in ah Lai Siangtho sungah na na gen ngiat a, thupha ngah nu hi ngiat hi, ute naute. Tua manin ah tukal sungah i Lai Siangtho sim Paikhiatna a lian 2, a neu 1 pan a 10na sungah Moses tangthu, Moses pianna thu kigen a, Israel mite adingin makai masa penpen cih ding suak ve maw. Gam makai zong hi, minam makai zong hi. Bek tham lo in ah sal suahna panin ah suahtakna independent leader taktak zong a na hi. In suahtakna Topa min tawh a makaihna, a pianna a nu thu gen nuam hi hang e. Tua manin ah Lai Siangtho i simkhop dingin ah a masa in ah Paunak a lian 31, a neu 28na simkhawm leng ut hang e. Khat, nih, thum. A tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah a, ci se ve. In pakta mahmah cih ciangin ah bang hang pakta cih pen thei ding a. A yang a Manglai ah pen blesses, thupha ci ngiat hi maw. Tate in ah thupha ngah kisa, pate in thupha ngah kisa. Ahih manin ah tuni in ah tua banga nu hong pia Pasian minthang tawntung ta hen. Tua nute in zong nu a nei ahi. Leitungah nu nei lo, pa nei lo pen kua bek om hiam cih leh Adam le Eva bek ahi ve. A tuan lo khempeuh nu nei lo, pa nei lo ci bang om lo. Nu nih neih beh ci bang om tuan lo. Pianna nu lian pen khat bek mah kuamah peuh nei. Pa zong khat bek mah a kinei. Hi in ah tuni in ah a diakdiak in ah Blessed Mother cih pen i pianna nu a na gen hi a. Tua ahih manin ah i Paunak a lian 31 pen nikum lam ah zong i simsim sa hi in ah Blessed Woman a kigen hi in ah thupha ngah numei ci a a na gen hi in ah tuni in ah thupha ngah nu pen eite i pianna nu hi ci a masa in ah gen nuam hi hang. Israel mite thupha a sanna uh a lian penpen, sal hihna pan a suahtakna uh a makai pen Moses hi a. Tua manin ah Moses pen i gen mah bangin ah suanghawm singhawm pan a piang hi loin Lai Siangtho sungah Paikhiatna a lian 2na sungah 1na pan 10na i simsa om a, 1na le 2na sim nuam masa hi hang e. Paikhiatna a lian 2, a neu 1 le 2 simkhawm ni le, khat, nih, thum. Tu-in Levi suante khat in Levi numei khat mah zi-in la hi. Tua numei gai-in tapa khat nei a, nau hoih khat hi ci-in a muh uh ciangin kha 3 sung a sel hi. Home cell a pai loten na ngaihsun unla, kua le kua i ta, Moses i nu le pa a min a thei kua om? Home cell paite ken gen khin kai ciang a, amau bel thei khin ta. Home cell pai loten i thei a le Levi suante khat ci khat maw? En a pa min bel hong gen ning in ah, bang ci a tuni nute ni a ciang a, a pa min pen Amram kici hi. Na za ngei uh hia? Na za ngei lo ding. A yang a Lai Siangtho sungah om ahi ve tuate. A nu zong om ahi ve. Hih lai-ah pen Paikhiatna Moses at mah hi in ah, a nu pa min pen sel citciat se ve. Bang hang ahi tam ci a, en tua kong dot ding hang ahi ve leh. En tua manin ah a beh uh kibang ahi ve. Levi suan a cih ciang in ah Levi beh tuak mah, a nu zong Levi, a pa zong Levi in ah Levi sit mahmah cihna hi e maw? Ok. Tua manin ah na lungsim ngaihsut kal un ah a phi hi a om in cin. Gamlak Vakna a lian 26, a neu 59na ah simkhawm ni leh. Amram zi pen Levi sung pan Egypt gamah a suak ahi Levi tanu Jochebed ahi hi. Tua nu in Amram tawh Aaron, Moses le a sanggamnu uh Miriam nei hi. Hih lai-ah Gamlak Vakna a lian 26, a neu 59na ah Moses tangthu na ciaptehna, a pianna nu le pa, a sanggamte zong hih lai-ah na na gen pah hi. Tua sang a kician zaw khat pen, hih pen a nu le pa le a kizopna hi in ah, a yang a nu le pa thu gen nuam lai hi hang e. A nu pen kua hiam cih pen Paikhiatna a lian 6, a neu 20na simkhawm ni leh. Amram in amah pa sanggamnu Jochebed zi-in la a, tua nu in amah tawh Aaron le Moses nei hi. Amram kum 137 nungta hi. Hua teng a phiat ding mangngilh hi ing e. A Mang lai-ah hua 137 kituak lian ding a ka hi hi maw. En, kum 137 cih hi lo maw. Kum za le pen phiat ding hi zan ci. Ok, hih lai-ah i mu thei a leh Amram in ah a pa sanggamnu tenpih hi ci. A pa sanggamnu pen kua? A ni. Ni tawh kiteng. Ni tungtuang a ci. Pa Khup in ah, ni tungtuang, ko kiang ko khua dong khat om ci a gen a. Nite khong tawh kiteng, pute khong tawh kiteng cih khong pen a taktak, a taktak ci phial. Ei Zo ngeina dan hi leh zong kideih pha lo phial ahi ve. Ai dia, ka theihkhialh kei leh maw. En pute, mau, ka ummawhna hi Amram a pa, a ni pen, ka ummawh hi in cian maw, Amram in ah, a pa in ah zikik khong nei a tua tate khong ai tam maw, amau tawh kigual to khong zong hi thei, amau sang nau zaw zong hi thei maitak maw. Ok, tua bel a tuam khat cin in ah. Ai tawh na hi lai ah innkuan ngaihsun le hang, a taktak a, a hi ding tawh a kibang lo tawh kibang a, ahi hang a Pasian in mite muh bangin na na mu lo a, hih Amram le Jochebed pen thupha na pia in ah, amau nupa sung panin ah gam makai ding Moses bek hi lo hi, a u Aaron zong siampi dingah a na koih ahi ve. Tua mah bangin ah Miriam zong siampi numei mah ahi ve. I theih dingin ah maw, amau innkuan sungah Pasian in tua bangin ah na zang hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak hi hang e. Tua manin ah tuni-in ah hih tungtawnin ah bang kiphawksak hiam cih tak ciangin ah i innkuan kilamzia ngaihsun kik ding hi hang e. En, innkuan kilamzia a ngeina bangah a kilam pawlkhat zong om ding a, a ngeina lo bang zong pawlkhat om ding a, ahi zongin ah tuate thupi masa na hi lo zaw in ah Pasian thupha piak ding cih pen a thupi ahihna hih lai-ah gen nuam hi hang e. Tua i cih ciangin ah ut bangbangin ah kiteng hen, ut bangbangin ah mo kipi hen cihna hi zenzen loin, a piang thute ah Topa'n thupha hong piak leh Topa thupha a kisang hi cih pen hih Moses a nu a pa tungtawnin ah kimu thei hi. Hih lai-ah a neu nihna ah, tua numei gai in tapa khat nei a, nau hoih khat hi ci-in a muh ciangin kha thum sung a sel hi. A Mang lai-ah, when she saw that he was a beautiful child, she hid him for 3 months. Naupang kha thum a pha pen hoih a sa lo kua om ding hiam cih nop hoih ei na. Cidam a Pasian in thupha hong piakna le nau nei kha khat, kha nih, kha thum it bang, ci taka it bang. Nidang a papite a kiho in lawmta kimuh loh sau ve ciang a, na tate bang ci ai, koi ci, bang cia cia pha ta hiam ci a kidot tak ciang a, tate maw, tun nang sawl thei kiauciau kia ta ei ci a kigen. Hih kha thum kha li khawng pen bel bangmah thei nai lo. En, nu le pate i kep. Tena sianu nong gen khin ina, gil sungah kha thum maw, kha kua, pawlkhatte kha 10 pai maw. In tua ciang ina, angah kum thum ci ven maw. Kum thum kei bang, a tua bel sauvei nuai tep dia ve maw. Yang om mah e, ko Kawlpi a Sia Sing Thui, amah mah hi, a teci pan na ina, en Sia Sing Thui ci pen ka yente, en Pasian nasem a, Second World War khit ciangah ei lamah hong paito ina. Tan khat ka kah ta ci, amah i teci pan na. A yang tua hun laita tan khat pen kum giat bang hi ta ci. In, thamin sa ciang sin, sun sang tua ciangah, ina tai vingveng in a nu nuai tep a ciah hi ci. Amah mah hong gen hi na, kum giat pha nuai tep lai ciang, kum thum ciang bel, a hi ding mah hi ci. Ahi zongin ah hiah Moses pen kha bangzah bek kem ci ai ta? Bangzah bek kem ai ta? Hei hei, Lai Siangtho simsim in no, na lungsim uh koi a taisak? Simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Tua numei gai in tapa khat nei a, nau hoih khat hi ci-in a muh ciangin kha thum sung a sel hi. Sauvei kem kha lo. In, a hang pen bang hiam cih leh, Paikhiatna lian khatna sung na sim leu cin, tua sungah Sunday school ah a kihilhsa hi na, Pharaoh, Joseph a thei nawn lo Pharaoh hong khan tak cianga Israel-te pungsa lua hi zen ahi ve. Pungsa lua mahmah ahih mana lau thong ta. Ka laisai hihte i kim i pamah gal khong nei inah hihte in tua galte panpih mawk leng ei pen i gam paninah hong tai, hong hawlkhia mang ding hi mawk a, hong nawhkhia mang ding hi mawk a teh ci-a lau mawk uh hi ci. Tua maninah Pharaoh inah a nurse te kiangah vaikhak inah hih Hebrew minamte nau a suah cianginah pasal hileh thatlum unla, meklum unla, numei hileh bel hingsak un ci-a vaikhak hi ci. A hiangnah tua nurse a semte inah Pasian zahtak uh hi ci-in a Lai Siangtho sungah ciamteh ngiat. Pasian zahtak uh ahih manin kumpipa gen bangin na na hih lo inah kuamah that vet lo. Tua thu a theih tak cianga nurse te zong amante a suai dinga sam. Bangci ka thu mang kei su cia a cih leh, hi lo hi, kumpipa aw, hih Hebrew numeite, Israel numeite pen a thau han mahmah in cidam mahmah ahih manin nau suak dingin ka pai uh ciang leh ka tun ma uh a na suak khin pahpah uh hi ci-a. White lying ci suak ve maw. In pawlkhat na na gen in, tua ahih manin a tua nurse numeite pen Pasian in thupha pia hi cih Lai Siangtho sungah om lai maw. Tua cianga Pharaoh pen ngaihsun ta, bangci ding tua hi mawk leh ci-inah, in a tawpna ah law, upadi tho ngiat hi mai. Israel-te, Hebrew mite pasal a suah nak leh Nile gun sungah pai ding hi ci hi ngiat hi. Nile gun sungah pai ding. Tua laitak lian leh Moses a suah hun tawh hong kituak a. Tua hi leh Moses a nu le a pa bangzah in lunghimawh ding. A ta uh suak kemkem, kha thum ciang kem inah, tua khit cianginah kha thum sung amau kem cim inah, tua khit cianginah kem zo nawn lo ahih maninah kha thum khit cianginah Nile gun sungah a pai uh ahi ve. Kumpi thu vel mang bilbel maw. Pai un ci ciangah pai. A hiangnah a neu lina ngana pan sim leu, a man lawh phan inah tua sungah khoihtak koih inah kalsuan hi ci. Hih lai-ah beautiful child ci-inah nau hoih i sak dan. Bang hangin a hoihsa i a? Nau ngek limlim bel it huai hi lel lo maw, a ci zong om ding. A hiangnah hih lai-ah Pasian in Moses pen a mawk hoih a, a na gen hi lo hi. Hih a Nile gun sungah a paihna sungah a kimu Pharaoh tanu le a lawmte inah a tawpna a man muh theih dinga, khat veivei teh visual aid ci-inah Mangten muh theihna inah ciaptehna dong khangsak a ci ahih ciang a maw. Sawltak a lian 7 a neu 20na sungah bang hang hoih hiam cih en dih, simkhawm ni le, khat, nih, thum. Hih hunin naungek melhoih mahmah khat na suak hi. Innah kha thum sung kem a, ci a uh ve ei lai-ah. A Mang lai-ah sim le hang. At that time, Moses was born, and he was beautiful in the sight of God. Ci ngiat ahi ve. Hoih mawkmawk hi lo maw, it bang mawkmawk hi lo na, Pasian muhna ah hoih ding thupi ngiat hi, ute naute. Tua hanga Moses pen mi tampi takte kithat, mi tampi takte gunah kipai mah ta se leh Pasian in a kepna. Tua manin a denna i gen beautiful i cih pen hih lai-ah a neu nihna ah a na gen pen mawk gen hi lai zang lo inah Pasian muhna ah Pasian in hoih a sa hi. Tua leh bang hang Pasian in hoih sa hi a? A bangcite Pasian in hoih sa hi dia? Ei in koi ci thei mawk ding. En nau nei kei ding a Pasian hoihsak le hoihsak lo. Hebru a lian 11 a neu 23na simkhawm ni leh. Moses a suah khit ciangin a melpha a, a nu le a pa in mu uh a, upna tawh kumpipa thupiakna kihta loin kha thum sung tawntung a sel uh hi. Hih lai-ah Pasian in hoihsa hi, beautiful a cih pen nu le pa tungah na kinga hi, ute naute. Moses a suah khit ciangin a nu le a pate in ah upna tawh cih ngiat hi, ute naute. Tua ahih manin ah Pasian upna tawh, Pasian in ah hih ka tapa uh thupha hong pia ding hi cih upngamna a neihna hanga Pasian in tua Moses thupha a na pia hi pah hi ve. Hoih a sa hi pah hi ve. Ta khong nei in, en in, hoih sa pha lo khong om thei mawkmawk thei maw? I ta hi napi khong hoih sa lo om khong om hia? I vengte khong a suah le bel buai ngel ve maw? In pawlkhat bel a nu hoih lam, a pa hoih lam sun ci zong om se in ah, ei nau neih cianga. A hiang pawlkhatte leuleu a nu hoih lo lam le a pa hoih lo lam sun ci ahi in ah. A hiang Pasian in nupa tungtawn ah hong piakna le tua ci le sa mel sanga, aw, Pasian hong piak thupha hi ve e, cih theih ding pen upna i neih kei le kici thei lo hi, ute naute. Tua manin ah Pasian mai-ah Pasian in hoih hi hong cih theih nading pen nu le pa in Pasian upna i neih ding Hebru in ah, Hebru Lai Siangtho sungah kiciantakin ah na na gen a. Tua manin ah Pasian muhna ah Moses a hoihna pen bang hang hiam cih leh, a nu le a pa in ah hih hong piak a tapa, ka tapa un mi maimai hi lo ding hi, Pasian thupha a sang ding hi, ci-in ah upna nei ahih manin ah Pasian in Moses pen Pasian muhna ah a hoih ci-a na ciaptehna hi. Kei a pai nawn kei a. Tua teng pan ngahna pia. Hih a khial maw leh. Ngahna. Freeze maw. Ngah maw? Hih battery bei maw leh. Ok. In Hebru a lian 11na sungah en le hang a neu 6na ah, upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi, ci ngiat hi. Without faith, it is impossible to praise God. Please God. Pasian lungkim nading pen a laisai cihna kizep, nasia taka kizepnate Pasian lungkim lo hi e. Kizem lo ding cihna hi lo maw? Ahi hangin ah bang hiam i kizep ding pen upna, Topa sungah muanna i neih tak ciang pekin ah tua upna in ah Topa hong lungkimsak a, Topa in tuate pen hoih hi ci-a na na ciapteh hi. Beautiful cih pen tua hi ngiat. Tua manin ah ute naute, tuni-in Moses mel hoih mawkmawk hi loin a nu le a pa in ah ka laisai, hih Pasian tung pana ka san uh thupha hi ve e, Pasian in thupha hong piaksak ding hi ve ci e, ci-a upngamna, tua bek tham loin ah tua upna tawh a tapa uh pen bawm phanin tua sungah koih in Nile gun sungah khia. Pasian in ompih in tua sungah Lai Siangtho na en leucin Faro tanu in zong et tak cianga, eh, naungek hi lo maw ci. A muh tak cianga hih pen bel Egypt te ahi lo cih pen theih pah lian ahi ve. Aw, Hebrew te i ta khat ahi ve leh ci-in ah thei. Ahi hangin ah hehpihna lungsim na nei a, aw hih pen ka ta ding na la ning ei ci-in ah na la pah. Tua mah bangin tua laitakin ah a sanggamnu cih pen Miriam maw, Moses i sanggamnu in ah a gei panin ah na en kiaukiau in ah bang a ci tam maw ci-a na na vil zel in ah Miriam a thupina zong tua. Tua zong Pasian i plan mah ci ni maw. In tua tak ciang a lak tak ciang ka laisai ci-in ah theih tak ciang ah numeinu zong pai phei in ah ka laisai hi, numeinu, naungek a kem ding, mi kong zonsak diam ci-a dong saisai hi pah la. Ka laisai hong zong pah ve ci. Tua leh aman Moses a nu, a min bang ai ta? Jochebed maw. Jochebed. Va sam in ah, a nu in ah nau kem kha hi lai hi. Tuate khempeuh pen den a i gen, Pasian hoihna ah, Pasian in hoih hi ci-a a muh theihna pen upna hang, nu le pa in ah Pasian a muan ngamna hang ahihna thu hih lai-ah a gen nuam hi hang. Tai nawn lo leuleu maw lo. Aw. Pai kei ve. Ok. Hih lai-ah en le hang. Paikhiatna lian 2 a neu 9-na ah, Faro tanu in amah kiangah, hih naupang la inla, kei adingin hong khoisak in, na thaman kong pia ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin nupi in naupang la in a khoi hi. Ute naute, haksatna om lo hi lo hi, om mah hi. Kawlgam bang tu laitak haksa citaka haksa. En sanggamte tengin hong hopih zel, meltheihte in hong hopih zel, haksa ve aw ci. En la hih lam pana, aw hi maw, cih ciang bek maimai, i huh zawh pen tawm pian ahih cianga. En Pasian mah na na muang vo, i cih tak ciang amau zong tha ngah lo lo. Thu na ngen ngen vo cih ciang na tha ngah lo lo hi mawk ahi ve. Amau lamen pen thunget ding. Ko ngen ngen mah ve ung e a ci dan hi na. Amau a lamet pen ei kiang pana. In. Ahi zongin ah mihing khat le khat i kihuh zawh cih pen very limited. A kiciangtan nei hi. Tua manin ah a kipia zo lo. Topa Jesu in ah tate an piak ding, uite pia ding hiam cih pen ka ngaihsut ciang ahi thei ding mah hi mawk. Ci le sa ai tawh en la. Ei zong i duhduh, i deihdeih, a kilei zo lo, a kinei zo lo laitaka cih dan. En tu laitak Kawlgam haksat laitak hi na. Ahi zongin ah tua haksatna sung mah ah Topa in ah na a sep nak leh a piang hi ve aw ute ne. Topan sem thei hi ve aw. Topan lampi honsak thei hi ve aw. Hih lai-ah Moses a nu in a ta mah kem kha in khasum ngah lai cih pen leitungah tua bang thu om ngei lo hi ute naute. Ai America om ciang tun bel pawlkhat a nute kem a khasum a na nene khong om, khong om mah maw. En tua dong thupha mah ci ni. Thupha mah ci phot ni. En tua ahih manin ah i gen nop pen hih lai-ah Pasian i geelna, Pasian i program sungah om ding a thupitna a gen nuam hi hang e. Pasian i geelna sungah na om nak leh maw, Pasian in ah a banban in ah na hong sem a, a hoih ding mah hong geelto saksak hi cih pen gen nuam hi hang e. Hih pen kei a pen lem lo dan hi a maw. En Hebru a lian 11, a neu 24 le 25. Moses a gol ciangin Faro tanu tapa kicih ding a ut nawn loh ngamna zong a upna hang mah ahi hi. Tua gen phot le hang. Faro in a ta dinga lai cianga Faro tapa suak ahi ve. A nu in bel kemsam. A yang na a tamzaw pen Faro huang sungah om. Tun America ah i tate sang kah, kum 3, kum 4 panin a sang kah tak cianga ei dan khong thei nawn lo cih khong pen ngaihsut huai mahmah. Hih lai-ah Moses a nu a min bang e? Jochebed maw, Jochebed ciamteh unla. Jochebed, thum vei ci dih ni, khat, nih, thum. Jochebed, khat vei lai. Jochebed, khat vei lai. Jochebed. Jochebed in ah a ta pen kem mawkmawk loin a pa uh a ham zong hilh in, nang pen maw, na sisan pen Hebru minam na hi. Kei pen na nu taktak ka hi, na pa pen Amram hi, ci-a na na hilh toto ahih manin, Moses pen a gawl ciangin ah Faro tanu ahih ding pan ah, kei nang ahi lopi cih pen amah le amah kitheihzawhna pen nute thupitna hi, ute naute. Tuni-in ah America om tate ei mi suah nawn lo cih pen Faro tanu tapa a suahsuah hita hi hang cih pen tuni-in ah a gen nuam hi hang e. Tua manin ah nute pate, a diakdiak nute in ah i tate i it dan i it khialh khak leh lauhuai mahmah hi. It lua in ah kikem, na kep mahmah. Hiah bang e, a min mangngilh pahpah ing e ken. Jochebed. Tua kidong zelzel kei leh Sunday school ah kisin lo e ciang a maw, tuni bekin tua bek na ciahpih kei uh maw leh bang na khat ding. Nute ni bawlbawl a maw, Moses nu pen bang e? Jochebed. Jochebed maw, ciamteh. Kei tong ciamteh, kei tong memory hoih pha nawn lo cih ding bel hi kei maw, a hoih lua hi zaw maw. Kha thum bekbek a man kem kha in, a dang teng a man kem kha nawn lo cih pen ngaihsun le uh cin. Nu khat na hihna tawh nang na ta tun inn panin ah sang na kahsak pen kum 3 pan a paikhia pan ahi ve. Tun Pa Thangte inn bang pai ciang naupang teng pen ei paupau tiltel a na khat kei hi na. Tun a sang pai tak ciangah a ute na a naute Mangpa tawh pau pian in ah hong influence nuam pian in. Nu le pate, pi le pute na kidawm un. Jochebed na bat ding uh kisam hi. Inn sungah pau, ei pau mah pau tangtang ding pen hilh tangtang ding. Bang ci ta ciangah Moses a mipihte makaih in ah, aman amah pau mah tawh a makaih ahi ve. Kum 40 pen aman Egypt ah pilna siamna sin thei. Tua ciangah galtai kum 40, kum 80 a ciah kik tak ciang zong Midian gam panin a Midian pau tawh na na zang lo in ah Hebrew pau mah tawh Israel mite na na makaih. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah i tate i sisan hihna pen inn pan a hilh ngiatngiat ding nute pate thupi mahmah hi. Hih lai-ah Moses nu nakpi takin ah thupi a, a tapa khahsuah het lo hi. A tapa khahsuah lo bek tham loin minamte a gumkhia ding a suah a zawhna pen a hang pen bang hiam cih leh upna, Pasian sungah upna a neihna. Dena i gen Moses pen kei Faro tanu tapa ka hi cih nawn loh nading zah dong ding a, amah pen Moses a nu Jochebed in ah a lungsim nasia takin ah Pasian sungah ap zo in, a lungsim, a pumpi, a nuntakna amah Pasian sungah a nuntaksakna tuni-in ah a kiphawksak hi hang. Tomno sung, mawhna sung ah nuamsa takin om ding sangin Pasian mite tawh gimna thuakkhop ding a ut zaw hi ci lai hi ve. Tua manin ah Moses pen kumpi inn ah om le nuam mah lo ding a, ahi na, nuam lo ding. Numei zong a deih penpen ko leh khat bek hi lo lai ding. A deih zahzah, amah Faro suak leh la thei lai ding. Tua manin ah tomno sung, mawhna sungah nuntak ding sangin ah Pasian mite cih pen Pasian a it a tate tawh kikholhkhop ding. A diakdiakin ah tuni-in ah i tate biakinn khawng hong un nawn kei leh Pasian mite tawh kikholh ding, i hilh ding kisam cihna hi pah hi, ute naute. I mipih sapite tawh hong kikholh nuam nawn kei leh hih pen ngaihsut ding hi ta. Hih pen nu le pate in ah Jochebed nuntakna et kik ding tuni-in ah nute pate a kihanthawn nuam hi hang. Hih pen, na khat le lo le. Ok. Tua manin ah Paunak a lian 31, a zo dih ta hang e maw? A zo dih ta, 31, a neu 28na ah, a tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah hi. Nute, tuni-in ah no le no kineu ngaihsut kha leh, na pasalte un ah hong pakta mahmah hi. Na tate un zong no thupha ngah nu ci-a no tungah a kinga hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam hi hang. Hihte khempeuh pen a bulpi pen Jochebed in Pasian upna muanna a neihna thu tuni-in ah mangngilh loh ding hi hang. Tua manin ah hih ah bel at nawn keng in ah Lai Siangtho Isaiah 49 sungah, Topa in ah bang ci hiam cih leh, ahi hangin Topa in amah sung pana a suak a tapa a hehpih loh ding zahin nupi khat in amah nawi a tep naungek mangngilh thei ding a hiam? Hihte nangawn in mangngilh kha thei ding a, ahi zongin keimah in kong mangngilh ngei kei ding hi. Ute naute, i nute it mah hang. Kei bang ka nu om nawn lo, kum 2000 ci leng sim nop bilbel 25 cing hi ta. Leitungah ko bang ka nu ka cih theih ding uh sanggam dong sagih lakah nih bek om lai ta kai ve ua. En, kei tungah ka u hi lai cianga nu a ci nawn lo ding tampi tak hong om toto lai ding. Bang hang hiam cih leh leitung mi i hih manin ah ni khat ni ciang a beimang ding i hi a. Ahi zongin ah tuni-in ah a beimang lo ding nu itna hong nei, pa itna nei, i Pasian itna kim mahmah hi. Tua manin ah hih Isaiah kamsangpa tungtawnin ah Pasian in a na hopih tua hi ngiat. Pate sangin ah tate pen nute in it zaw den a i gen, nute itna pen lifetime. A tawntunga nute in ah tate pen bangci bangci ta leh a nuntak laisiah pen a it zaw. Ahi hang a nuntakna a bei khit ciang i sap hang hong dawng nawn lo ding. I phawk hang aman zong hong phawk nawn lo ding hi mai. Bang hang hiam cih leh leitungah kikhenna cih pen tua hi ngiat. Ahi zongin ah tuni-in ah tua nu dinmun ah a ding hong phawk tawntung pen Pasian hi. Isaiah 49:15na ah nute in hong mangngilh kha ding hi ci. Ute naute, tuni-in ah hong phawk tawntung Pasian hi. Tua manin ah Pasian i up i muan ngam leh haksatna sungah Moses makai, minam makaipi ding a suah pen Pasian mah ahi a, Topa'n sem thei hi cih pen tuni-in ah phawk kawmin, tuni nu hoih hong pia i Pasian min i phat ding a, aw Pasian, nangmah muanhuai hi, nangmah sungah na khempeuh a lem hi, nangmah i program sungah om ding mah a thupi penpen hi. Bang hun bang hun haksatna bangzah ta i tuak zongin Topa sungah om nak leh Topa in tua sungah hong ompih ngiat ding hi cih pen tuni-in Topa itna phawkna in nei semsem zo a, Topa in sem thei hi cih pen tuni-in ah phawkin, nute hong thupha hong pia Pasian nakpi takin ah i lungdam a, Topa min i phat a, mailamah Topa sungah Moses bangin a kip semsem ding le gam makai ding, minam makai ding zah dong dingin ah Pasian in a tate khuansuah ngiat dingin Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. In phatna la pen den a Topa sem thei hi a cih pen mah i vekin ah sem thei hi cih pen sem khawm ni ci pah nai khang hi maw. In dingto in ah tua san ni in, tua tuni a i thugen, i ngaihsutnate, Lai Siangtho i gennate, haksatna sungah Topa'n hong ompihnate, tuni-in ah Topa kiangah Abba upna tawh kalsuan a, Topa a muang Moses a nu a pate mah bangin ah mimal kimin Topa tawh a nai semsem ahi dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta hen. I vekin ah dingto ni e le maw. In pizza nek ding. In den ciangin ah kikhop man ciangin ah pizza kivaihawm in ah den ciang pualam ah nek ding hi cin. In nek le dawnna ding sangpu, lai-atpi pan ah den ciang lungdam kohna hong nei hen aw maw. Lem lo. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cidam thei loin kunin ka kah laitak, Topa hopihna aw nemin, van gik puakin mi aw hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatnate khempeuh thupha hong hisak hi. Haksatnate khempeuh thupha hong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh, ka kahna awte zong lamna tawh hong heisak hi. Topa khut in sepna nei lo. Topa khut in sepna nei lo. A piang thei lo zong om lo. Nisim in na min kong pahtawi hi. Topa sem thei hi, sem thei hi, sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa sem thei hi, sem thei hi, lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Haksatnate khempeuh, haksatnate khempeuh thupha nong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sepna nei lo, a piang thei lo zong om lo, nisim in na min kong pahtawi hi. Topa sem thei hi, sem thei hi, sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa sem thei hi, sem thei hi, lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Dam lote damna pia hi, misite thu pia hi, hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha khumsak hi, Topan sem thei hi. Dam lote damna pia hi, misite thu pia hi, hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha khumsak hi, Topan sem thei hi. Topan sem thei hi, sem thei hi, sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topan sem thei hi, sem thei hi, lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Hih mah hi Topa, nangmah bek mah tawntung tawntung a nungtapa, na khempeuh piangsakin, na khempeuh tawh thunei na hihnate, Tuni-in ah lungdam kong ko uh hi. Pasian, leitungah mihing banga ka pian theih nadingun nu hoih nong piaknate phawkna tawh Topa nangmah phatna kong neihna khempeuh tuni-in na minthanna hi ngiat ta hen. Nangmah mai-ah ka lunggulh uh kong sun theihte uh ahi zongin kong sun theih lohte khempeuh zong Pasian nangman thupha hong piaksak inla, damna kisamten damna ngah ngiatin, Topa Pasian hatna kisamten hatna ngah ngiatin, nangmah sungah Topa upna zungthuk kha bek tham loin nangmah maipha a ngah, nangmah lungkimsak na tate ka hihna uh hangin Moses nu bangin Pasian nangmah adingin a kizang thei mimal kim ka suah theih nading uh leh haksatna gentheihna tampi tak om mah ta se leh tuate kawmkal panin nangmah geelna sungah upna tawh a kalsuan ngam ka hihnate uh hangin Topa na hoihnate mu-in nangmah tungah lungdam koh biakpiakna a luizo na tate mimal kim ka hih theih nadingun a tapa it neihsun hong pia Pa Pasian hong itna thupha, a nuntakna a sisan manpha tawh hong lei Topa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha leh eite tagah bang nusia loin eite hong ompih tawntung ahi Kha Siangtho ompihna in tuni nute pahtawi-in biakpiakna a lui note khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Ei, vele nek le dawn a ding thu ngen ni mate. Nuam ngei lungdam ngei Topa, tuni ka geelsa uh hunte om mah bangin Topa nangman a kipat a laizang a tawpna dong nong gualzawhpihnate hang lungdam ngei Topa. Bek tham lo-in ah tu-in ah, aw, nute pahtawi ni ah Topa nek theih dawn theih ding hong pia innkuanpihte tungah nakpi tak ka lungdam uh a Topa, nong piaksa uh ante Topa nek theih dawn theihte nen dawn ding ka hih manun a ne mimal kim khat ciat tungah Topa nek khialh dawn khialh om het lo a Topa damna hatnate tawh kituak an le tuite hong sak ta inla, a piakhia innkuan mimal kim khat ciat tungah Topa damna, hatna Topa sepna bawlna ah lawhcin semsemnate a thakin hong piaksak ta in. Mailam ah zong hih bangin a pia zo Topa a hawmkhia zo ngiat dingin nangmah a thakin na thupha bukimte nong piaksak lai ding utin Topa Jesu Khrist khat misuan uh khut siangtho sungah apin ka nek ka dawn ding hi Topa Pasian aw. Lungdam mahmah hang e leh, Topan thupha hong piaksak ta hen aw. Nute khempeuh zong Topan thupha hong piaksak hen la. Paksuang teng hi hong pai vo, thu ngen.